Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut schwätze mer e bëssen iwwer de Sport. An dann hu mer hei 10 Froen an 10 Äntwerten. Do kënnt der Äech dann dat eraussiche wat bei Iech passt. Fro Nummer eent, Moien, wéi geet et? Mir geet et fantastesch, genial, super, net immens gutt, schlecht, ganz schlecht, miserabel. Mir geet et. Jo, dat steet elo net hei. Mir geet et gutt. Kann een och soen, jo. Net fantastesch, awer och elo net miserabel. Sou, an dann zwee. Wat gesäis du op der Foto? Dat ass 12. Ech gesinn zwee Autoen, zwee Haiser, zwee Männer, zwou Dieren, zwee Bicher op der Foto. An hei gesi mer déi Foto uewe riets. An do gesinn ech zwee Männer, jo, ee Mann an nach ee Mann, also zwee Männer. Fro Nummer 3, Wat maache si? Si spillen Tennis, Keelen, Ping-Pong, Fussball. Jo. An si spille Fussball. Do ass de Ball. Jo, sou war dat deemools. Do sinn d'Leit engem Ball nogelaf fir e Gol ze schéissen. An jo, Keelen, wat ass dat? Dat ass eng Zort Bowling, jouer aux quilles. An dann 5, Wéi dacks méchs du Sport? Ech maachen heiansdo Sport, heiansdo, net hagendas, hein, heiansdo, parfois. Ech maachen ni Sport, oh, Am Summer maachen ech heiansdo Sport. 6, Bass du an engem Sportsclub? Dat ass de 16. Ech sinn an engem Sportsclub. Dat ass eng Positioun, Dativ, männlech. Ech sinn a kengem Sportsclub. Ech war an engem Sportsclub. Jo, am Moment sinn ech a kengem Sportsclub, mee wéi ech jonk war, do war ech an engem Sportsclub an der ERA. Ech sinn do reegelméisseg schwamme gaang an ech hunn och eng Kéier un enger Competitioun matgemaach. Dat war an den achtzeger Joeren, uganks achtzeger Joeren. Ah jo. An dann Nummer 7, Wat fir e Sport kucks du gär op der Tëlee? Dat ass de 17. Ech kucke gär op der Tëlee, ech kucke gär Fussball op der Tëlee, ech kucke gär Tennis heiansdo. Darts, nee dat kucken ech net esou gär. Äishockey, heiansdo kucken ech gär Äishockey. Tour de France, jo heiansdo kucken ech och e bësse Vëlo. Oh vun allem, mee meeschtens Fussball, wat normal ass, well si weise jo och meeschtens Fussball. An dann, wéi heescht däi Liblingssportler? Hoppela, dat kritt elo een i. Also mir sinn elo am Abrëll 2021, am Moment kritt et just een i. Dat muss een ëmmer genee kontrolléieren. Sou, wéi heescht däi Liblingssportler? Mäi Liblingssportler heescht. Dat ass eng ganz gutt Fro. Ech géing jo soen de Lance Armstrong, mee dat ass jo kee Sportler. Liblingssportler, schwéier soen. Ech hunn de Paul Breitner ëmmer witzeg fonnt. Den John McEnroe hunn ech witzeg fonnt, Björn Borg. Oh, et ginn der esou vill. Esou vill. Ech hu kee Liblingssportler. Ech hat och ni e Poster vun engem Sportler a menger Kummer hänken, mengen ech mol, oder vun enger Sportlerin. Ah, 9, Wéi heescht deng Liblingssportlerin? Jo, d'selwecht. Wee soll ech dann do soen? Kournikova. Kennt der dat nach, déi Tennisspillerin? An Nummer 10. Merci fir d'Gespréich. Bis déi nächste Kéier oder bis déi nächst Kéier ass besser. A war, an dat ass den 20 an dat ass dann, gesäit een dat gutt. Gär geschitt, den Nada. Bis geschwënn, à bientôt, see you soon, Äddi. Der kënnt Au revoir soen oder Äddi. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi esou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube an déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.